Þetta er vel spilið á gestunum og Albert Hafsteinsson, já, lagleg mark hérna hjá Skagamönnum sem að Jóhann Ingi dæmir ekkert á þetta og kemur Jónatan Ingi hér og Tryggvi Rapp kominn í færi og skorar hér gegn gömlu félögunum sínum Tryggvi Rapp hjá Kappanum og Árni Marinn og ver frá honum já en Árni Smára og hann skorar miklu öryggi kemur hann gerir svo örfætti og hann skorar já, Ingi Þór örygg og Aron Jó já já, Viktor skorar af öryggi þrjú og Lukas Logi já, setur hann hann niður í hotnið Völsurum, Oliver og Oliver skorar miklu öryggi flott spilna þessi kappi hér skoraði þau ófá mörkin að vítapunktinum í gegnum leiktíðina það finnum alla að brenna af hér Gylfi Þór og hann skorar af öryggi ekki spurning þarna hvað gerir Vardits og hann skorar af öryggi Já, já, fagnar þessu, það verða skagamenn sem að mæta á miðvikudagi næstu viku blikum í úrslitaleiknum í